G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ k'oˆ leh, ngaˬ na g'uˇ awˬ hk'e awˉ lawˉ peuˇ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve hk'a shuˍ bon lawˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi hui awˬ pon, yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn awˬ tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le k'oˆ k'o, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ kanˉ ca te chaˇ e htaˇ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ leh k'oˆ maˍ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, nawˬ chehˇ taˍ ve venˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ ti pa leh kanˉ te caˇ paˍ awˬ pon hpaw taˍ ve shaˉ naˉ, kanˉ te paˍ leh kanˉ ca chehˇ ve chaw hui awˬ pon hpaw taˍ ve shaˉ naˉ lo k'ai leh, license g'a taˍ ve kanˉ ca piˇ paˍ awˬ moˍ agency teˇ hpaˍ geh k'ai leh nawˬ na nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ a cuˇ yaꞈ lehˬ maˍ g'a taˍ ve agency awˬ moˍ awˬ hk'e 250 moˍ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, အလုပ်သမားဝန်ကြီးဌာန awˬ ve website hk'aw htawˇ, license g'a-oˬ ve agency awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ca hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve agency awˬ moˍ law k'o, awˬ ti pa leh kanˉ ca te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heˍ caˇ heˍ leh puiˉ ve pa taw, kanˉ te ve htaꞈ teˇ hkeh g'a jehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ meh maˇ cawˬ ve agency awˬ moˍ teˇ hpaˍ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui agency awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, agency awˬ moˍ chi teˇ maˬ awˬ hk'e a cuˇ yaꞈ lehˬ maˍ g'a taˍ-oˬ ve laˇ, awˬ meh maˇ cawˬ-o ve laˇ kaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi sheˍ htaˇ, nawˬ hui mawˬ ve agency teˇ hpaˍ leh caˉ daꞈ sheˍ leh, nawˬ hui shiˍ gaˇ ve awˬ lawn awˬ tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na nyi tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˉ daꞈ g'a ve mvuhˇ haw caˆ naˍ baꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ awˬ hk'e, awˬ ti pa leh kanˉ ca kuiˬ shaˉ naˉ hkawehˇ awˬ hk'e နေပြည်တော် lo cawˬ ve yoˬ. နေပြည်တော် lo ve phone number awˬ hk'e, 9567438184 hpehꞈ leh, shu uˉ miˬ lo hpaw taˍ ve shaˉ naˉ awˬ hk'aw ve naˍ baꞈ teˇ maˬ awˬ hk'e, 951256727 hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, nawˬ hk'e shu uˉ miˬ lo k'ai k'awꞈ la-oˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ ti pa leh kanˉ ca te caˇ k'awꞈ la-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, အလုပ်သမားသမဂ္ဂ leh awˬ baˬ hpawˇ awˬ moˍ awˬ tsuhˍ teˇ hpaˍ geh k'ai leh, nawˬ shiˍ gaˇ ve awˬ lawn awˬ tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, nawˬ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e, nawˬ htaꞈ kanˉ ca laˇ ve chaw htaꞈ nawˬ hk'e kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ te paˍ leh kanˉ ca kuiˬ shaˉ naˉ awˬ ti lo k'ai leh hk'e, nawˬ shiˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ na nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, nawˬ kanˉ g'a te-oˬ k'oˆ law k'o, nawˬ te ve kanˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'e teˇ nyi ve htaꞈ hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ g'a te tuˬ ve le naˍ, teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hk'e hk'aˬ nyiˇ nyi g'a jehˇ tuˬ ve le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ te ve g'aˇ hpfuhˇ hk'aˬ ma g'a tuˬ ve le. Awˬ tehˬ leh awˬ yanˇ naˍ riˍ poˬ leuˉ law k'o, poˬ leuˉ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ hk'e hk'aˬ ma g'a tuˬ ve naˍ, hk'a dehꞈ na tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ sha law k'o, nawˬ ve kanˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ shiˍ taˍ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ tehˬ leh kanˉ shehˍ hpaˇ awˬ hk'e nawˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ piˍ laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve awˬ lawn kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo naˉ neˬ le, kanˉ te paˍ hk'aˬ nyi g'a cawˬ ve le. Peuˬ k'o, nawˬ te chehˇ ve kanˉ chi htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ te maˬ htaꞈ pa hpehꞈ laˇ maˇ pa hpehꞈ laˇ, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ na nyi cawˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o, nawˬ te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo အန္တရာယ် cawˬ maˇ cawˬ ve, pa haˉ cawˬ maˇ cawˬ ve, ပြဿနာ cawˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nawˬ shiˍ taˍ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o, aˬ ma pa taw chi ve kanˉ htaꞈ choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, ဒေသခံ teˇ hpaˍ awˬ hk'e maˇ te gaˇ ve le tehꞈ htaꞈ kaꞈ nawˬ shiˍ taˍ tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, yaꞈ puiˉ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve awˬ lawn awˬ tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ na g'a ve law k'o, awˬ hawˉ lo comment bvuhꞈ leh hk'e nawˬ hui shiˍ gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ leh na nyi laˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ chi ve အစီအစဉ် htaꞈ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon g'a ga laˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Lahu Media Ministry awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ piˇ leh law na laˇ chehˇ ve Lahu yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Shawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ yoˬ le. Bye bye.